Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Sektor 3 ist gelb. Was für ein Sieg! Grandios! Das hast du wirklich klasse gemacht! Glückwunsch aus der Box!